Бзиара шәымаз, аефир аҿы адырраҭара «Иҟоу иану», сара Арифа Қаԥҳа ишәзеизызгоит аинтернет аҿы зегь реиҳа излацәажәо атемақәа, изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа, аинтернет афырхацәа, алаикқәа, афеисбук, аинстаграм уҳәа егьырҭгьы аинтерес зҵоу аинформациақәа. Ҳаазқәылаз даара иӷәӷәахеит Аԥсны ақалақьқәа, ахәҭакахьала Аҟәа ақалақь ашәышықәса раԥхьатәи аҭоурых ахь азҿлымҳара. Еиуеиԥшым ажәытәтәи, иара убас асовет аамҭазтәи Аҟәа афотосахьақәа ирышьҭоу рацәаҩуп. Убри аҟнытә ақалақь ажәытәтәи афотосахьақәа аинтернет ахархәаҩцәа рыбжьара минуҭк ала аинтерес цәырыргоит. Убас шәахәаԥш ари афотосахьа, илегендахаз Аҟәатәи акаҳуажәырҭа «Амра», Facebook Наталиа Милованова лфотоальбом асоветтәи Аԥсны аҿы иҭалҵаз ари афотосахьа минуҭк ала аԥсуа аинтернет иахаҵәеит. Facebook аҟынтә иара Instagram ахь ииасит, уаҟа еиҳарак иҭазгалоз аҿар роуп. Ари афотосахьа ахҳәаа зызуаз зегьы еицҿакны иазгәарҭон, шаҟа ихазыназ, иԥшӡаз ари аҭыԥ асовет аамҭақәа раан, шаҟа игәыҭшьааганы иҟоу иахьа. Иазгәаҭатәуп Наталиа Милованова Facebook аҿы илымоу альбом аҿы Амра адагьы егьырҭ аинтерес зҵоу ажәытәтәи афотосахьақәагьы шырацәоу. Ишәаҳахьоума Наур Гармалиа ихьӡ? Макьана ишәзымдыруазаргьы, агәра ганы ҳаҟоуп иаарласны ари арԥыс иӡбахә шшәаҳауа. Гәыԥ ақыҭан ииз 25 шықәса зхыҵуа Наур иахьа Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә акинои ателехәаԥшреи руниверситет аҿы аҵара иҵоит. Уажәнатә ихатә фильмқәа рҭыхра далагахьеит. Иазгәаҭатәуп ари аус Наур уамак ала ишикәшо. Арежиссиор қәыԥш ибаҩхатәра азгәарҭан, раԥхьаӡатәи «Ацҳа» ҳәа хьӡыс измоу ифильм мышқәак раԥхьа Ханты-Мансийск имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи акинофестиваль аҿы ахԥатәи аҭыԥ агеит. Афильм «Ацҳа» аҭыхрақәа мҩаԥысуан еиҳарак арежиссиор иқыҭа гәакьа Гәыԥ, иара убас Тҟәарчал ақалақь рҿы. Асиужет аҿы иаарԥшуп 10 шықәса зхыҵуа аҷкәыни уи иаби рыԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа. Афильм «Ацҳа» Аԥсны макьана иӡыргам, ҳазыԥшуп аԥсуа хәаԥшцәагьы уи абаразы алшара анроуа ҳәа. В международном конкурсе Россию представляет лента «Мост». Режиссёр Наур Гармелия ещё студент. По заданию преподавателя он начал писать сценарий 20-минутной картины без единого диалога. И так увлёкся, что сочинил полный метр. Но изначальное условие отсутствия реплик героев не нарушал сознательно. Там такая история, что она слов не требует, на мой взгляд. Я вообще особо не люблю слова в кино. Или они должны быть достаточно хорошего качества текста, или лучше их избегать. Facebook ахархәаҩцәа акыраамҭа иззыԥшыз ҟалеит. Акыр ҵуеит Facebook ари асайт аԥҵаҩцәа рахь исгәаԥхоит адагьы исгәаԥхаӡом ҳәа апубликациақәа рықәҿыҭразы алшара рырҭарц аҳәара ҟарҵоижьҭеи. Мчыбжьык аԥхьа уи азы алшара ҟалеит. Facebook аԥҵаҩы Марк Цукерберг ихатә даҟьаҿы иҳәеит, шьҭарнахыс ари асайт ахархәаҩцәа ишрымоу алшара, сара исгәаԥхеит адагьы сара сарччеит, бзиа избеит, даара иџьасшьеит, сылахь еиқәнаҵеит, сгәы ԥнажәеит уҳәа еиуеиԥшым афотосахьақәа, апубликациақәа, астатиақәа рықәҿыҭразы иаԥҵоу алшарақәа шыҟалаз атәы. Ари ажәабжь заҳаз Facebook аа иаразнак уи рхы иадырхәо иалагеит, дара ргәаанагарала, уи аҩыза алшара ирнаҭоит аинтернет аҿы рацәаныррақәа еиҳа ихарҭәааны раарԥшразы. Иахьа аинтернет аҿы иаҳԥылаз адаҟьақәеи агәыԥқәеи рҟынтә зегь раасҭа иаҳгәаԥхаз акоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр агәыԥ. Ари адаҟьа лассы-лассы ианылоит аҿарацәа Аԥсуа драматә театр асценаҿы иқәдыргыло аспектакльқәа рҟынтәи афотосахьақәа. «Ҳаԥсыуаауп, ҳаԥсыуаа», «Дуаҩуп, даамысҭашәоуп», «Анаурқәа» уҳәа артистцәа ҿарацәа ахәаԥшцәа иддырбахьоу аспектакльқәа маҷӡам. Иаҳҳәар ауеит, урҭ шьҭа рхатә публика рымоуп ҳәа. Иахьа ҳастудиаҿ дыҟоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр артистцәа руаӡәык Ахра Қәарчиа. Бзиара умаз, Ахра. Бзиа избаша. Иаҳзеиҭаҳә шәтеатр арепертуар атәы, иахьазы иҟашәҵахьои? Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, амза 20 рзын, 2014 шықәса рзын анҳәа мзазы иаатит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Иахьа уажәраанӡа ҳтеатр аҟны, ҳтеатр арепертуар аҟны иҟоуп шьы-спектакль. Ҳтеатр злааҳартыз аспектакль «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуа», Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭа, Едуардо де Филиппо иҩымҭа «Дуаҩуп, даамысҭашәоуп», «Амшә», Антон Павел-иԥа Чехов иҩымҭа. Исҳәарц сҭахуп, арҭ ахԥа спектакльк ықәлыргылеит Аԥсны жәлар рартист, асахьаркыратә напхгаҩы Софа Хәандрыгә-иԥҳа Агәмаа. Аԥшьбатәи аспектакль ааигәа иҭҳажьт, «Анаурқәа», Дырмит Гәлиа иҩымҭа, иқәиргылеит Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба. Иазгәасҭарц сҭахуп, шықәсыки хәымзи рыла иҭҳажьыз спектакльқәоуп абарҭ аԥшьба спектакль. Шәара хаҭала уара иарбан спектакльқәоу уахьыхәмаруа? Сара Анаурқәа Дырмит Гәлиа иҩымҭа Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба иқәиргылаз аҟны, убраҟа Ачныр ихаҿсахьа аасырԥшуеит. Уколлегацәа артистцәа инарыгӡо ахаҿсахьақәа рҟынтәи уара еиҳарак бзиа иубо иалукаарц иуҭахуи? Иалыскаарц исҭаху аспектакль «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаа» аҟны, убраҟа Кафа лхаҿсахьа аазырԥшуа ҳәара аҭахым, Аԥсны жәлар рартист Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа ахаҿсахьа, Кафа лхаҿсахьа иаалырԥшуа сгәаҿы иаанхеит. Иара убас изгәасҭарц сҭахуп аспектакль «Анаурқәа» рҟны Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба инаигӡоит Гәыдым ихаҿсахьа, иара ихаҭа иқәиргылеит иара аспектакль, иаргьы далахәуп, дыхәмаруеит. Убри сгәаҿы иаанхеит абарҭ аҩба ахаҿсахьа. Хымԥада, аиҳабацәа рыхьӡгьы уҳәеит, аха аҿарацәа рыхьӡқәагьы ҳаҳар ҳҭахын. Аҿарацәа рганахьала «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаа» аҿы Альдона Длеиԥҳа Тита лроль налыгӡоит, илықәҿиеит, хәаԥшҩык иаҳасабала илықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Изгәасҭарц сҭахуп ҳтеатр асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа, арежиссиор Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба, Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ира Коӷониа, актиор Алик Даутиа, абарҭ реиԥш иҟоу аиҳабацәа, аҟазара аџьабаа ду адызбалахьоу, ҳахьрыццәырҵуа ҳарҭ аҿар, зегь рыхьӡала исҳәар сылшоит, гәадура дууп. Насыԥ змоу ҿарны ҳхы ҳаԥхьаӡоит, абас еиԥш иҟоу актиорцәа, абаҩхатәра дуӡӡа змоу, абаҩхатәра дуӡӡа аазырԥшхьоу ахәаԥшцәа ргәы ҭымҵәааӡо, ирымҳәо, ауаҩы дгәыкны дыҟоуп ҳәа. Абри иаҳбеит ҳара ҳатеатр анаатуаз, Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа лцәырҵра аҟны, Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба ицәырҵрааны, Ира Коӷониа лцәырҵрааны, Алик Даутиа ицәырҵрааны, ахәаԥшцәа игәыкны иҟан, ирзыԥшын. Ирзыԥшын. Ааи, хымԥада. Ахәаԥшцәа ануҳәа, дара неиуоума, ирацәоума атеатр ахь? Ҳара иҳамоуп ҳхатәы хәаԥшцәа. Ҳахәаԥшцәа ргәы нырханы иаҳмышьҭӡац. Ргәы иахәоит, ирыдыркылоит ибзианы. Ҳхәаԥшцәа иргәаласыршәарц сҭахуп, есԥшьаша Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху ахыбраҿы имҩаԥысуеит ҳара ҳаспектакльқәа. Аԥхьаҟа апремиерақәа ҳәа акры ҳадыжәгалома? Хымԥада, апремиерақәа ҳгәы иҭоуп. Сгәыӷуеит иаарласӡаны ҳахәаԥшцәа аспектакль ҿыц дырбахап ҳәа. Макьана азыҳәан амаӡақәа зегь раартра сақәиҭӡам. Иҭабуп ақәҿиарақәа, шәзеиӷьаҳшьоит анаҩс. Уажәы еиҳарак анацәа рзы аинформациа, аха абацәагьы азыӡырҩыр ауеит. Иарбан проблемоу иҳазцәырҵуа ҳара есыуаха ахәыҷқәа рырцәара аамҭа анааилак? Уи шаҟа иуадаҩу ззымдыруа анык дыҟам ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари азҵаара даара ҟазарала дазнеит аҳәаанырцәтәи амузыкант Девид Матола. Давиди иԥа Самуели апианино иадтәалоит. Давид ԥшьаала дмыццакӡакәа арҳәара далагоит иԥа изы ииӡбаз ихатә музыка. Арҭ ашьҭыбжь џьашьахәқәа ахәыҷы имырхьааӡакәа минуҭк ала ддырцәоит. You go to bed, okay? Давид Матола YouTube ахь иҭаиҵаз ари авидеонҵамҭа 20 миллионҩык ауаа ахәаԥшхьеит. Ахҳәаа зызуа аинтернет ахархәаҩцәа рыбжьара даара ирацәоуп аҳәса. Урҭ зегьы амузыкант иахьеицырзеиԥшу аҳәарак рымоуп ари амузыка рзааишьҭырц. Дара ргәаанагарала, урҭ рхәыҷқәа рырцәараҿгьы даара ирыхәоит. Шьоукы-шьоукы аинтернет аинформациа рнаҭоит, даҽа шьоукы аинтернет русура арманшәалоит, егьырҭ уаҟа аҩызцәа рыԥшаауеит. Иҟоуп аинтернет аҿы аԥсшьареи алахҿыхреи иашьҭоугьы. Урҭ рзоуп ари ажәабжь. Ааигәа иаԥҵан асаит Celebs Like Me ҳәа хьӡыс измоу. Уаҟа иҭало зегьы ирымоуп алшара дара дарбан Голливудтәи иаҵәахәу изеиԥшроу аилкааразы. Иаҭаху асаит аҿы унҭаланы ухатә фотосахьа аҭагалароуп. Анаҩс апрограмма маҷк ихәыцуеит, секундақәак рышьҭахь ишәнарбоит шәара даараӡа ишәеиԥшу аеҵәахәқәа. Асаит ахархәаҩцәа изларҳәо ала, ари апрограмма уамак ала ибзианы аус ауеит, иалнахуа еицырдыруа артистцәеи ауааи хаҿсахьала ииашаҵәҟьаны ишәеиԥшхоит. Ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәҭахызар, аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу ак ҟашәҵозар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаҳзышәҩыла ашәҟәқәа аекран аҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп иалаҳкааз, аинтернет аҿы иҟоу иану жәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.